Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Barun si Ondel-Ondel. Aye lagi kesel bener nih sama Jamile, gara-gara kemarin malam ngobrol-ngobrol angkot yang ada ondel-ondelnya. Gara-gara Jamile, Aye sampai ketemu pocong sama diuber sama setan ondel-ondel noh, ih, serem bener. Nih teman-teman, cek aja videonya nih, ih, serem bener dah. Bang Baron, ayo nape buruan cepetan. Ah, mau kemana sih Jamile? Tuh kesianan, Bang, ayo. Ngapain lagi, kagak diculik itu mah. Aduh, ayo yakin bener dah, Bang. Ini Ah. kali ini diculik ondel-ondelnya. Yakin beneran. bener dari mana? Lah iya, lah kalau yang kemarin makan tidur kedengeran suaranya ngorok, lah ini mah kagak, Bang. Beneran ini mah palingan udah pingsan, ini udah dibius, Oh, Bang. Baik bener Jamile. Ah, ini tengah malam Jamile, ayo. Bang, udah itu ngantuk pan bener. Saudari kita mesti nolongin, ayo Bang Salib, Bang. Aduh, Ayo, Bang. Iya. Iya. Ah, ayo ngantuk Iya nih, bener dikit nih, lagi nih. Jamile. Ah. Ayo, nah. Tuh. Iya, ntar kita tidur, cegat di Bang. depan, Bang. Iya, Bang. Aduh. Iya, Bang. Kita tungguin di depan, ntar kita cegat, Bang. Ntar ayahnya dah yang turun. Eh, tapi kagak balik-balik Jamile, kita susulin aja nyok. Eh, kita Ayo balik. juga jadi khawatir ah. Gara-gara Jamile ini sampai gelap bener. Ih, ayo mah merinding bener Iya, Jamile. Bang. Ih. Ayah merinding dari mari, Bang. Eh, Jamile sih. Ih, Bang, Bagaimana aduh, sih? rasa-rasanya jadi horor begini, Bang. Eh, Jamile Bagaimana lagi ini, Bang? Ayo gimana sih? takut, Bang. Astagfirullahaladzim. Topong, pocong. Jamile sih, ayo kata juga apa ya? Tuh, Serem bener, mobil lagi kagak ada Jamile. Jangan-jangan ondel-ondel hantu lagi, Ih, Bang. Jamile bagaimana sih? Ah, Ayo kita pulang, Bang, Ayo kata cepetan, juga Bang. apa? Jangan diuber. Aduh. Ayo kagak tahu, Bang. Aduh, Ya Dino. Allah. Lah, Allah, ada ondel-ondel yang tadi, Bang. Ih, Astagfirullah. Ya ampun. Lari, lari, Jamile. Ayo, oh, lari. Ayo, ayo, kabur, kabur. Aduh,